Жорда Рензо Товның бейнебаян түсіргелі жатқандығын айтқан едік. Ал күні бүгін топ-продюсері Алла Қонарова Инстаграмнан мынадай пост жариялады. Мұның не екенін білу үшін арнамыздың журналистері Алла ханымға хабарласты. Сөйтсек, Ринго тобы да айдың соңында әнділерінен қалыспай бейнеклип түсіргелі жатыр екен. Қазірдің өзінде әндері жазылып қойған. Өзге композиторлардың әнін тыңдағанымен Батыр Байназаровтың туындысына таспалауға шешім қабылдапты. Айтпақшы, бейнебаянның тұсаукесері келер айдың басына жоспарлануда. Сондықтан қос топтың жұмыстарын асыға күтеміз.